Ei alem ulama ókkolottú maf sair, onora de asé bezar no óiyo. Hás gorí onorar ekkán hosúri deki deki en óile zedún niki dana bebsa asé, iín onora goittó ezazot de fán ói zargói, honó doór de no. Kintu kiyólla hoilé zedún onora jolta gorór, joltar mazé thiañ foicá tulór, fottóm cúrur mazé taráre sura buli hoó, tará fottóm cúru zedún WY bese, híinore tuáñra dawot do. Híinottú thiañ tulíre uggúa muc fo, yáke goru fo. Híin loi goré tuáñra jolta goró. Ar zedún thiañ sanda goré, ítara tuáñrattú list táke fottí bollokor mazé, dana biyari ókkolore tuáñra iín córiyote jaiz hén hoó fán ói giyé goi, kiyólla tará thiañ dile 5,000, 10,000, 20,000, 15,000 thiañ de. Tóile hí nozoriya hítara buzé de ki añárar gún jaiz. Noóile madrasar mazé lor kiyá, moulovi ókkole sanda goitté óile añárar dheké laiye. Fottóm cúrur mazé nam híin táke, oinno maincé dile 200, 150, 500 thiañ de, ítara dile 5,000, 10,000 thiañ de. Hétolla meherbani gorí óre, onora ziín niki madrasar mazé sanda gorór, onora hás gorí WY re onora de asé jaiz diyé fán ói giyé goi. Ar WY onora besi bolla ezazot diyé fán ói giyé goi. Ziyáne córiyote jaiz hén hoó fán ói giyé goi. Kiyólla zedún eçé kempor mazé madrasa soler, en uggúa moulovi hoi no faribó, WY thiañ loiyóre madrasar mazé no gola de hén uggúa moulovi hoi no faribó. Hás gorí híinor hárami, híinor zoriya moulovi ókkol zehén mori zargói. Ar hér fuain dóre ziín fonná farar, fuain ókkolore zodi mottabor mazé hána házar de óile iíno mori zargói. Eçé uggúa alem eçé añárar mosjidor mazé hoiyé. E alem híin uçíyore, e háramir geda híin hái fuain híine zodi uçíbo, fuain híine zoutuk loi biya goríbo, fuain híine jahal bonibo. Nize bade moulovi sáb uggúa nize bade wazor mazé cúk goré biyan di hoiyé. Kintu hotá asé, eçé hás gorí zedún niki kempor mazé gono gono madrasa zedún asé, beggúne thiañ sanda tulédde, bana WY r górot. Ziín niki zar buli bese, ítara lebar goré, ítara thiañ bese de, tará héçe aiyóre ki goré, sanda goré. Ar sura mata liyo tarár mata, tará eçé de asé, ar de asé, kurbainna goru dalle muc ainle 4 lak thiañ, 3 lak thiañ di dhoóñr dhoóñr muc ane. Tóile manúic ókkol WY r zoriya, manúic eçé beggún mamela zedún ór, ín beggún WY r zoriya ór. Yá ekkán. Ar dui lombor mazé onora zedún mosjid madrasar mazé ziín alem ulama ókkol asó, onora jahátor sombonde zodi onora zodi yián zodi beci boyan zodi gorí dile fuain zaibo goi, madrasa bondo ói zaibo, en mone gorór falla. Te yián zedún hás gorí fuain ókkol, madrasar fuain ókkol añáráre nize bade hoódde ki, añára zaibolla toiyar, fottí madrasar fuain de, hoicca hoicca juan juan fuain ziín asé zaibolla toiyar, kintu ki tarár ustad ókkole ki no hoódde ki, yián zaile cóhid óibo, yián jahad foros óiye, jahad wajib óiye, añáráttu zaibolla tuáñráre ezazot diya zar, en honó uggúa aleme no hoór. Te hé hísabe zetará niki, mani eilla waz duwar mazé thiañ diyóre moulovi aníyore zetará in surki mani, ze rul mani ibále waz goró en hoilé em lain loi goródde. Zikká icára goré, híkka loi goródde. Hétolla añáráttu hás gorí, átot fót dóri hoói, onora alem ulama ókkol, añárar zedún e kempor mazé, onora madrasa goitté goitté ebbe fottí bolloke bolloke gorór, tuáñra din Islam basai faribá buli yián añárar dilor mazé no aiyér. Kiyólla hén hoilé, endilla zodi muúntu ar zodi dui ek bosór, tin bosór, sair bosór táa forer hoilé manúic oddók foijjonto, iín manúic mani hondilla zaibo, iín Allahu alom zane. Yián hoitó no sair. Ehón dehór, onora madrasa gorór, moulovi sáb ór, fottí madrasar mazé fonná forer, moulovi híine luwar geran zadi gíri rakíyore iman basai no faribó, eçé kempor mazé ze hálot soler. Kiyólla iman basai no faribó hoilé, madrasat forer de híine madrasat forer, híine biya gorí ódde zoutuk tuwar, eçé maiyafuain foñtot ódde doriyar mazé beggún morer, murat ferat mori zargói, yá ekkán. Ar maiyafuainde eçé neeliyore, ze maiyafuainde zindilla gorí ódde, giya racon surate za fore, ges surate za fore, falan surate za, en gorí gorí añára zindigi eçé félai ditam né. Hás gorí yián daitto onorar no né. Alem ulama zedún asé, muháddis mufti ókkol asé, onora kempos zindigi gorí gorí tuáñra zindigi félai dibolla acá goró niki? Muúmikká jenerecon gura gura masum bacca ókkol uçíbo de, inor hálot keén óibo yián onora báfon né? Bana modorasa gorí óre fet falibolla, añára eçé sogiya ba beggún enjoi sori gorí fet falibolla, en hoi dirom ar onora moulovi ókkol sai táke dóile, ar mastor ókkol sai no tákibo né, tamam ókkole sai no tákibo né. E hás gorí yíanolla buli, hás gorí añátot fót dóri hoór, alem ulama ókkol tuáñra Kuran hádisore cúndor gorí e hotágan buzóiya. Ki madrasa foráiyore, moire engori, toboligor jamat gorí gorí, engori zodi añára sibi dóri boi tákile, ere muúmikká iman añára kengori basai faijjum. Ere muúntu uçédde nosol inore añára fit gorí beggún imandar boni zaiboi. Ki yián bála buzor, naki añára decót zaibolla, decót zaibolla fikir gorí yián bála buzor, onora yián buzíso. Ehón age toboligor jamator mazé beci cúndor añára Bormar mazé dekí de, uggúa maincé thiañ dile íba ki thiañ monúic íba ki ham gorí yián sa. Ehón fottí bollokor mazé jamat ola zaile bad de de harot. Ó de dabori bái asé, ítar mazé rata kura dibo, ba de de asé, ítar mazé barani, bad de noile rata kura dile, noile ítar mazé bad foóñsai di. Tóile ere 3 din aiyók, silla jamat aiyók, dibo de dana biyari de de. Ar zodi mostura jamat kodun de 5 din na, 3 din na, maiyafuain loi mortoin laiye, gór gór barane, aijja ítara táile ítara de de hare foila sáta mazé ítarot. Ziba dana biyari asé, etarot. Te dana biyari ítarar mazé thiañ un diyóre háile ítara báttu ítara ki zehán nun ki mori zargói, ki ziañta ór, onora báfiso. Ere añí ziín hoór ín fottí bolloke bolloke asé, fottí bolloke manúic íba iye tin zilla háre jubba ga diye híbar fuaye dana bebsa gore. Íba mosjidor mazé uçí dhoóñr dhoóñr matibo, boyan dibo. Tóile endilla hálot ziín soler, muúmikká añárar hálot hondilla óibo, ki bana madrasa forai foraiyóre, baade hítarattú thiañ loi, dabuli bar thiañ loi loi, añára madrasa solaiyum. Tóile naki muúmikká añárar decór mazé zaiyóre nizor hammún nize goríyóre decót zaibolla, nizor muúmikká nosol aibó de, añárar nosol ziín edún aibó, e nosollún ki basaiyóre, iman basaiyóre jonnotor torof foóñsaibo, yián behétor óibo, onora báfiso, yián mor torfóttu házar házar, onorattú maf somor, kintu mor torfé hoóde hotá no, kintu mui uggúa amam manúic hísabe hotá un hoóde yián hotá hóraf ór, kintu dile bordac no óiye de, sóke dekí bordac no óiye de tálla, anuwala ummot zedún aibó, muúmikká zeto añára kemfor mazé zodi intu muúntu ar 4 bosór ók, 3 bosór ók, 2 bosór táke de óile, mane beci manúic ki ói zaibo, jahaliyot boni zargói de, kiyólla hoilé intu hodún manúic de asé doriyat mori zargói, ar hodún baki hoçé zargói, Amerika zargói, kessú Kanada zargói, kessú Australia zargói, kessú moulovi ókkol zargói héçe bútore. Te héçe ki dekké hoilé, hítarar nosol muúntu aibó de ín hondilla óibo, ki iman loi tái faribó, ki no faribó. Tóile eçé hodún uikká uikká zargói de ín. Te muúntu uçédde gura gura fottí bosóror mazé 32,000 fuain ódde. Ínor hálot hondilla óibo, e kemfor mazé hono homan uggúa maiyafuattú dhattá hána no óile fuain ói no fare, héen hoódde. Tóile dhattá hána zaibo fore thík, giya de asé, dhattá hána sára de asé, hono kessú gorí no fare, noóile fuain no tulé no fare. E hálotor mazé enjur ham óile hámaka hono surotore maiyafuainnún beforda ón. Neelonto muúmikká nosol aibó de nosol duún hondilla óibo, onora báfiso né. Añára madrasa jamat ola zodi siyolor gira di na, luwar gira diyóre geram zadi zodi rakí dile, mane iman basai faribó né só. Mogor kintu sererattú oindóri aigiyé goi, añára ódode uán loi boi táki. Hás gorí yíanolla onora golti óile maf gorí diyo, hotá hóraf ór, kintu añára muúntu añí ze buzá buijjí. Muúntu zodi eilla 2-3 bosór táke de óile kemfor mazé, muúntu Allahu alam, Allah zane, morile iman loi moron mazé añárattú beci bar asé. Kiyólla añára nizor decót accílam, decór mazé age jamaat ola zaile, mane manúic íbare saito óibo ki ham gore, ki gore, ki no gore, manúic íba sai baade, al dol gore de manúic óile íba kura loileyo háito de. Yá bala héndilla no óile. Jamaat ola yó eddilla, madrasar moulovi yó eddilla. Ere beggún hono kesa hono bat nai. Hé hísafe añárattú e hotágunore beci beci gurutto don za. Zodi ke bái endilla gurufór mazé asé de óile hono video banai fare de óile record, yián video banai ere record tun bair gorí di fariba. Hono osubida nai, yiánor torfé ezazot asé. Toi beci hotá hoó félai, te golti óile maf gorí diyo, kilif lamba gorí ekkán di, bec no di. Tóile hás gorí, ere hás gorí zedún añárar bollok asé kempot, 33gán kempor beggúnor bútore, fottíganor mazé bezal, itara WY yián zodi bondo óito, añárar bout foijjonto imanor bútore giyé óito. Kiyólla hoilé moulovi ókkole de asé, thiañ ziín der, hín zedún der, hédun taráre dawot de de, aró cúndor gorí dawot de, tará fottí górot tará zade dekí de, hána hábaile tará hába, ze honó kessú goille tará gore, hín loi tará buzé de ki, añára thiañ zaiz, córiyote zaiz, noóile moulovi ókkol lor kiya, lor kiya hotá yián añára nize bade hoito, hoile uddú hotá yián de añára thiañ zaiz noóile, hín lor kiya itará. Tóile sañda goitté óile foila fottón tarár gún. Te ei hísabe tolla buli hoté soidde, añárar hoté e hotá añára beci beci añárattú golti, onora biyaddobi óile maf gorí diyo. Hoté lamba óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa